你来玩，那不会变来玩的，喏。好嘞，我讲的没错。给，不会杀吧？比中国杀的吧？给，玩了吧？别，中国一路没杀呀，你要玩了吧？别，给中国，小哥老老老玩，那开机。Okay, kalau ada jeli sukan dan juga, no. Kau tunggu ni malam apa ya? Tengah ni apa ni? Okay, kau layak yang ini. Beri jemputan. Beri jemputan. Kalau tersesat pun ada, no. Kau bagai ni jenis lucu lucu, no. Satu lagi apa ya? Kau sahaja kau yang pun ada, no. Kau wan lah, no? Kau cukup ia cukup le, tahu ni, no? Okay, pilih pilihan ini, jadi apa? Kau boleh pilihan sabar, no? Wan lah, bapa, cukup ia sabar, bapa. Kau dua lebih tua, no? Kau cukup ia cukup le, tahu kau ni, no? Di bawah. Pele kue ni mak kablu thong ni ni maro pawa ben, mana dua lepa? Le dua ba? Le dua ba? Dua lepa? Hello. Okay, okay. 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 Okay, Okay, let two bab ya. Kau belu sabi bab. Let two bab. Kau mana two lab bab ya? Hello. Hello. Bye. Dia lagi. Satu, dua. Dia lagi. Nampak tak? Mana mana dapat dia? No, tuat tuat teman. Bukan nama dia. No. Oh, baik baik lagi. No, jangan lain dulu. Oh, mana? Oh, oh, ini kru kantin ni ada. Dua lepas ya. Dua lepas. Dua lepas ya. Okay, kau jenguk ye sejauh di Cia me. Okay. Kau tiga lepas ya. No, kau jenguk ye sabi kat laut tapa ya. No, tiga lepas ya. Hello. Aku tiga lepas ya. Okay, cik cik aku nama lepas tiga. Okay. Eh, mau. Hold, hold. Jangan jumpa aku, no. Kau mana, no? Oh, oh. Three lap apa, no? Three lap apa? Eh, ini saya coba aku. Aku sot tentang uye. Jungguru tomba kablu peliru. Mami ada, no? Lap three, three lap. Three lepa, let three ba, kabelu lo sabi ba, no let three ba biak. Cau to kau ni, okay ubi pion, jenguk iya tu cau kau, kau ni.
Yubi yubi. Koi wa yubai. ละ3บาเปียโอเคอ่ะไปดูอีกโกจงกูป่วยไม่จี้อ่ะจ้ะโอเคดีป่วยเนี่ยก็อเส้นดีมาวะเนาะเนาะก็มาเนาะอ๋อๆ3ละบาเปีย3 ละบา Let the river. Let the river. Kau mana? Oh, oh, ye, kau kanji ni ada ke? Kau mana? No, three lap apa? Jongko lu, tau mac? Tiba ke? Kau lu mac mana di bawah? Let the river, no? Let the river. แต่ไม่อยากหมดทุนเนี่ยป้าผมบอกหมดเลยย่านด้วยอ่ะอ้าวมีย่าเลยโอเคกับบลูโรไม่อยากได้อยู่เนาะละ3บาเปีย Kau mana? Oh, oh, three lepa. Okay, jumpa ibu kalau teri cawai biar no. Let three ba, three lepa. Let three ba. บีบาบีไล่มาเป็นไล่มาเฮ้ยแกเกาลงมาเลยเบลเล่1 3บาเนาะ1 3บา1 3บา3 1มา One three吧。看着。哎，对的。两个。高嘛喏，three one嘛别。 可以胡巴干了，真的。好好，啊。3，1嘛，别。好了，慢了，你坐，坐坐，再看。高嘛，那贝利1 3吧。 1 3吧，别。1 3。
3-1 Jongguru sabi bano 3-1 ma bia. One three ba. Kabu sabi bano. Okay, kabu tie out bar no. 3-1 ma bia. Wei, Suzu Bang, Suzu Bang, no? ครับอยู่อ่ะเมนว่าอะไรที่มาแล้วตะคานนี้มาชิงเข้าลงมาตะคานโอเคกับลูกอ่ะเนี่ยตะหยาเนี่ยยาบ่ปนมาตุ้ยอ่ะเนาะเสียลิมิงลาบาโอเคกูจะตะวีท้ายก็ลองให้ล่ะยาบ่ได้กูอี 3-1 ครับดีดีเนี่ย Okay, Junior sabi bano 3-1 ba. Okay, oh ya kan sini lo. One three ba. Three one ba ya. Jongguru on onu sabi ba ya. Okay, oh ya, kancing itu wewa yang kita tu 1-3 bab ya. One three bab. Okay, 3-1 bab ya. One three ba. One three ba. Ready ba. Okay, 3-1 ba. No, Jongguru sabi pinya ba. Okay, kumye. 3-1 ba. Okay.
1-3 ပါဗျကပ်ဘလူးတို့စားပြပါဗျ1-3 ပါကောင်းပါနော်အော်အော် 3-1 ပါဗျ 3-1 ပါကဘလူးကနားချင်းအောင်စောင်းနေမဟုတ်ပါဘူးဗျကိုကြီးနော်သူတော်တော်ကြီးကိုနာပါဗျဆိုတော့နခုနာခိုင်းကဲဂျုံကြီးတို့၃မှတ်ကဘလူးလဲခုပဲလေးတမှတ်ပါနော်3-1ပါဗျ3-1ပါยายๆๆเนาะทีนี้เนาะเอ้ยก้าวมาเด้เบลี่แกเบลี่อ่ะปอกชิงอ่ะတော့เววาဖြစ်တော့4-1ဖြစ်သွားရင်เนาะกับลูทองชิงก้าวတို့เลกุเบลี่ตัดชิงมาတော့อเนงแห่เลเววาဖြစ်တော့4-1ဖြစ်သွားရင်เนาะจุนโกတို့4မှတ်เลกุเบลี่ตะမှတ်ပါဗျာเนาะโอเคกูเนลင်းสวย4-1มาဗျာเนาะได้ๆมาဗျာเนเนมาล่ะเอ้ยจุนเนเนมาล่ะ1-4ပါဗျဖုံးကကုံမပွဲတော့ဆရာလေးအဲကိုနေလင်းဆွေတဲထပွဲရတော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုပဲပုံစံမျိုးဖြစ်လက်ပြေးမှာလေကျွန်တော်တောင်းလို့နော်1-4ပါဗျကောင်းပါနော်အောင်းအောင်4-1ပါ4-1ပါဗျได้ๆมาๆเอ้ยก๋องบียัดเสร็จป่ะเนาะเลกูเบ้เลย1-4ป่ะเปีย1-4ป่ะเลกูเบ้เลยพวาริก็ตะเกยอีโออาปาเปี้ยนแท่นเนาะมีซี้อย่างพวาริเปียเนาะ1-4ป่ะก๋องมาเนาะอ๋อๆ4-1ป่ะเปีย4-1ป่ะเปียก้าวมาเนาะเบลี่1-4ป่ะ1-4ป่ะเกกบลูเยซาเบကိုချင်းတလုံးတော့ပတ်သွားပြီเนาะ2-4ပါဗျကဘလူးစပစ်တွေကတော့ထုတ်ပြီဗျเนาะ2-4ပါဗျဟုတ်တယ်ဖီလေးရဲ့ပပကြီး2-4ပါဗျကဲ4-2ပါ4-2ပါจะเสร็จป่ะเนาะ5-2ဖြစ်ပါတယ်เนาะအောင်တော့ဂျွန်ရဲ့ချုပ်စားပေးနေတူအမှတ်တမှတ်ထက်တက်သွားပြီเนาะ5-2ပါဗျအကိုကြီးအင်းစိန်တရတော်ရှင်းကုန်မှာပါဗျကဲကပ်ဘလူးတို့တိုင်းအောက်ပါတယ် 5-2 ပါဗျကိုမမလေးရှိရပဲเนาะ69တို့ရဲထောင်တို့ပွဲရှိရပဲเนาะမှာကဲ5-2ပါဗျအဲအဲ့လိုချုပ်တယ်2-5ပါ
好的，各位，中国三百个，这都有目标，来呢，皮的这，青岛了，青岛了，接的边喏，发出快点来，别离啊，这边用这边皮的这，青岛这都接的边。是啊，别离。搞嘛喏，哦哦，哦，也可以看见了嘞，妈也没去的边喏，发出吧别。别离那冷水，那个。皮的爸爸，中国超过你那里，这边个别离，发出。 淘气一点嘛，对吧？现在看那批的这线，没皮一点的，手感没皮一点，搞不透了，接的边喏，阿蹦的，都皮边的喏，搞不透了，软的边喏，阿蹦的，快走吧。妈妈，你好。给十度皮多一点，搞不透，汤先生把外面鱼呢，打到中间，敲个到这个鱼，老老的边喏，十度吧，别。 十度吧。妈妈妈妈。给来个白来来去一年嘛，然后摆个梯娃，皮的都要72度皮多一点，72度吧别。72度吧别。三百一嘛也没得呢，好给个少提一。那底下那中医三百个呢？ 你这呢嘛，你呢老少年，喏这个，开开是，喏，完了都超过没多，72度吧，喏，都来中医院嘛，看他家皮的这，你啥病呢？代表，没人你也帮着没有，喏，人你人我喏，人你个，啊，我喏，你呢，外国话你嘛，你少点咯，他那呢，国家呢，喏，也帮着没，给72度吧，喏。 给70吧喏，82吧喏，中央三百那度82吧喏，中国三百高头这个又高那边喏，82吧，中国都起码搞不了两个百里，那么吧别，奶奶老家多的，好个贵，82吧。 给来个百里，不行了，摆么着？别着着，92吧，别喏，92吧，别。92吧。给百里，不行了，摆着哇，别着着，62吧，别喏。中国佬都，都也三百多，哎，那个，没得，这是有年对呀，喏，62吧。 高嘛，三百个。给，百里也包起来了，摆他们多哇，撇的多，11度吧别，11度吧别，喏，马家佬这都有挂号啊，喏。然后最近啊别，中国也三百的也不老，阿哥啊来说，我这那些尼姑来免税呢嘛别喏。好的，刚刚也三百的高呢。郭经理，三百小头尾巴，老公，那你来变的郭经理，那你变的来个。 给11吧，别。搞嘛嘞，别嘞。2，11嘛，喏，搞不了，来个别嘞，都那么，搞嘛的，哦哦，11，2吧。 啊，可以，今朝来来啥？弟弟姐姐没丢呀？喏，给多少？2匹多少？喏，百里还包钱了，2小娃撇的多少？多少？2匹多少？喏，中国都生他妈来个百里，搞不了，那么八百。多少吧？多少吧？喏。啊，这把妈妈。 给，搞不了三百个了，那个娃娃皮的这中国都三百便宜，那多少吧？搞嘛，那赔嘞，多少吧？这弄六赔嘞，阿皮的，瞧瞧那呢，好给，多少？
ตู้ด้วยบาเสร็จซะบาเนาะอ่องๆคู่นี้ก็กองลงเลยเนาะต้วยตู้บาเปียเนาะเฮ้ยอ้อเกฮอด ตู้ผิดไปเนาะจงโกรอมะซาละมะยะไปเนาะหอกตู้บาเปียหอกตู้หอกบาเปียตู้หอกบาเปียดีก็รอสกาเปียตัวสกาเปียว่าก็จี้ซาเบกก็อลุบลุบเนี่ยจงโกเนี่ยซาเบดิก็รอลุบลุบว่าเนาะ แกเลกุเบเลซาเบตะลงปาวาဖြစ်တဲ့အတွက်3ဟုတ်ပါဗျကကြီးซาเบအလုံးမလို့လက်ကုเบလေးနောက်ဆင်းထိုးရซาเบကိုเนาะဂျွန်ကိုရဲ့ချီကျွတ်ထောင်ချင်းနေရတော့တိကျကောင်းမလို့လည်းပဲเนาะတကယ်ဟုတ်2ဟုတ်3ပါแกဂျွန်ကိုရဲ့ဖွားซาเบကတလုံးပาวาဖြစ်တဲ့အတွက် point 3 ပါဗျကျွန်တော်တို့ဒိန်ကြအမှတ်ရအောင်เนาะ point 3ပါဗျတင်ပွဲခတ်မှာပါဆိုတော့မပြောတတ်သေးဘူးနော်ကဲပြီးဆုံးပါเนาะ55မဲ့3မဲ့ ကကစားလို့တကယ်ကြီးကိုတင့်တော်တယ်ပဲเนาะတကယ်ဒီကွင်းကိုရှေ့ကျူးလာမှုပါပဲเนาะတကယ်ကောင်းမှုနေပဲเนาะတကယ်ပါเนาะတင်ပွဲခတ်မခတ်တော့မပြောတတ်သေးဘူးပြန်เนาะ အားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါမယ်နော်လိုက်လေးချလိုက်ပါမယ်ကပ္ပလူတို့ဘလို့ပြန်ဆက်ထားအောင်မသိဘူးနော်ဆက်ပွဲကောင်းနေရှိနေတော့ကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးပါမယ်နော်အားလုံးလိုက်လေးချလိုက်ပါမယ်အားလုံးကျေးဇူးပါဗျဟုတ်တယ်ကွင်းလေးရတာဆရာလေးအပင်လေးတွေနဲ့လာခြင်းလို့လိမ့်စာလေးတည်ပြောအင်းစင်တရတော်ကွင်းလို့ပြောအင်းစင်တရတော်မှတ်တိုင်လို့ပြောရပါဘူးကြီးနော်ကျွန်တော်လိမ့်စာတိတိကျကျမညွန့်တက်လို့ပါအင်းစင်
Junyi, kujungu mimpi barai. Sabit dia, sabit ini barai lalu wah kujungu tercap biar biar awalnya. Kalau mian lecet dah le, kujungu le cium warna wira. Tapi mati lalu wah kujungu. Lalu wah dari lepas lagi. Hehehe, kujungu iya, nampak dari lepas lagi. Nenek tu ye sabit ini barai. Anak yang si wah biar dia kujungu le. Lain buah, mati aja wajar cium jigo le dek. Apa jawab? Nampak kujungu iu le. Okay, along way, Jesus di mana? No, lain le, saya le bawa. Tempo la, okay, kalau tempo si bawa, no, di bawah ni, jadi no, di dalam ni tung, tempo si bawa, no, along Jesus bawa, lain le, saya le bawa, no, jadi no, pihak tak kebab, kenal ni jadi.